de acordeón empezó por la zona norte de Argentina, por el litoral, y posteriormente viajó hasta la Patagonia chilena también, Magallanes, y acá están los acordeones de algunos chilotes que trajeron de la Patagonia. El retablo es más grande que la rueda era el chileno. A mí me han puesto que soy folclorista, que soy cultor, que bla, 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 bla. Es que yo toco música folclórica, yo no toco música de ahora. No se llama folclórica tampoco, señora. Dígame, se llama música tradicional. ¿Por qué no nos dan ningún proyecto a nosotros? Porque la misma palabra dice que viene de lo popular. Entonces, si somos populachos, vivimos en la periferia de los pueblos y andamos a pata pelada y con los pantalones rotos, ¿cómo te voy a dar plata a ti para que...? Pero es que eso que dicen los tipos. Sí, pues es verdad. ¿Cómo te voy a dar plata a ti si apenas sabes leer y escribir? Pues? Cuando fui a tocar al Congreso en Valparaíso, pero toqué adentro del Congreso, no afuera en la calle de Valparaíso, del Congreso, fue adentro. Este es el retrato de mi hermano mayor. Y acá aparece un pequeño fotografía de mi padre. Lo que pasó que acá un señor escribió un libro, Las Memorias de Héctor Páez. Y este es el reconocimiento póstumo que le hicieron a mi padre después, hace pocos años atrás, no hace muchos años. Mi hijo, desde hace un par de años ya también empezó a trabajar conmigo para que vaya aprendiendo la metodología de enseñar a tocar. No es fácil, es complicado. Pero a nosotros, por ejemplo, nos ha dado bastantes resultados. Y en los lugares donde vamos siempre dejamos nuestra huella marcada de la música y de la forma que enseñamos nosotros de tocar el acordeón. Así que lo que uno siembra, bueno, después cosecha. Y yo he cosechado bastante. Yo, por parte mía, he formado más de 100 músicos acá en Chiloé y eso me tiene muy contento y satisfecho. Así que, ¿qué más le puedo pedir a Dios? Gracias, no. Un hombre que ha mostrado nuestra música más allá de nuestro país. Él es parte de la casa también, siempre ha estado presente con nosotros. De la ciudad de Chonchi, conocido acordeonista, ha participado de diversas agrupaciones folclóricas. Lo acompaña hoy día su hijo y nieto. Fuerte el aplauso para despedir al maestro y la familia Coliboro. Me llamo Sergio Coliboro Barría, oriundo de acá de la comuna de Chonchi. Y si tú puedes, me puedes dar un aporte de 10 pesos, 5 pesos. Primero que me des 5 pesos, pero que te nazca de acá adentro. Y veas tú el trabajo que se ha hecho acá. Y no me des 10.000 pesos porque tienes plata. Como tú aprecias más a tu prójimo, como aprendemos a querernos más. Vamos.